Vean amigos, les presento un herraje espectacular para los reposteros de su cocina. Vean, una apertura suave y hacia arriba. Caminas por abajo y no pasa nada y guardas todo con una sola apertura. Acá tenemos su puerta, su gemelo y vean, espectacular. Con una sola apertura tienes acceso a todo tu repostero y para cerrar súper fácil y súper cómodo. Un pequeño jaloncito y cierra suave y silencioso. Cierra suave y silencioso. Esto está espectacular.